على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taala ye añára uore Ramzan Córif foroz goijjé, Ramzan Córif ruza foroz goijjé. Allah ye Kuran mazé hoiyé, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala añára uore ruza foroz goijjé. Añára beggúne zani, alhamdulillah. Hon hotálla foroz goijjé, kiyólla foroz goijjé, yíano zani, alhamdulillah. Tóile alhamdulillah, añára bout Ramzan lof faiyí. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Allah tabaraka wa taala añáráre toufik diyé Ramzan lof faiyí, alhamdulillah. Aró bout manúic duniyattún giyé goi. Tóile ehón hotá hoitó saidde, ikhwani, Ramzan uggúa dhake aiccé. Ramzan ibá maze añára keéngorí goliyum? Añára age zin Ramzan lof failam, eçé bout ebadot goijjí añára mone mone gorí. Kuran hótom goijjí, tahajjud foijjí, tarawi foijjí, umra goijjí, bout ebadot ókkol, sodka herat goillám. Añárar akhlak bodoillé né? Ebadotot beci óiye né? Añárar zubanor maze honó gibot tibot zin accíl ín hótom óiye né? Manúic ókkolla dilor maze hásot kena goittám ín furaiyé né? Añí muúmikká dinor maze aró beci zai faijjí né? Añí óite añár fuain cúain, bou beti, femili beggún, sámmor mikká, muúmikká ebadotor maze aró beci lagi faijjí né? Age añára zikir goittám, telawot goittám, eçé beci óiye né náki hom óiye, báfi só. Zodi hom ói giyé goi de óile, yíanor maze onoráttu añáráttu báfa foribó, sinta gorá foribó, añárar plan bodola foribó, añárar niyot bodoli féla foribó, báiyain. Besakinar maze zodi nuksan ódde óile maincé ki goré? Besakina bodoli féle. Besakinar maze beci ódde óile, besa aró beci ódde óile, laf beci ódde óile, buzí de añára tejarotor maze faida fair. Endilla ebadotor maze, ebadot kobul óiye de óile, añára zeto eto bála óiyum de. Zeto eto añárar suke bála ham dekíyum de. Añárar zubane bála hotá hoiyum de, háte thénge bála ham goríyum de. Zaiyum de bála rikká, kiyá añáráre Allah tabaraka wa taala ebadot goríbolla toufik diye, añárar ebadot kobul óiye. Alhamdulillah, Allattú hár woktot magiyum de, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Tóile báiyain, onora añára sinta gorí sai, añárar nizor nofsor maze, añárar Allar nobir sunnot añár gaa maze age hodún accíl, ehón hodún ói giyé goi. Nomaz dua góror maze hodún beci, hoddúr foittám, ehón hodún ói giyé goi. Tahajjudor nomaz foittám, witiror nomaz foittám, nomazor foroz, nomazor age fise sunnot foittám, ehón hoddúr forir no forir, ekkána gorí kéyal gorí só báiyain. Ruzar agottún ín beggún kéyal goró, kiyólla ruza ibár maze bodoli dei faribán. Ruza ibár maze añárar akhlak bodoli faribán, añárar ebadotor maze beci gorí faribán. Ebadot zin Allah goittó hoiyé, thaime thaime gorí faribán. Sodka herat beci gorí faribán. Tarawir nomaz, witiror nomaz, tahajjudor nomaz fori faribán. Kuran telawot beci gorí faribán. Bála hamolla cómo wokto ruza ibár agottú niyalai faribán. Hálal geza toiyar gorí faribán. Egana guccí, mouain, mouain, sasain, jeçain, fuain, dadain, ma baf, báiyain, ín beggúnoré saásita gorí faribán, modot códot gorí faribán, zará Allaye zeddúr toufik diyé. Ó báiyain, bout maincé hoó de ki, ítara añár báiyain, añár boinain, mouain, egana guccí ókkol, ítara añára loi aró bout dhilla háraf ham goijjé, beyadobi goijjé, taráre hone dedde? Ó báiyain, tarár suabottú tará mahárum óiye de. Tuñí mahárum no óiyo. Zar zar wajib tete ada goró. Allaye sual goríbo de, zar wajibot taré sual goríbo de, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Salak manúic zar zar wajib tete ada goríbo, toiyar ói tákibo, Allar loi mulakat goríbolla kúci añcir sáñte. Hétolla ya ikhwani, e ruzar agottú ekká kéyal goró sai. Hodún guná goijjí bosór ibár maze agottú ekkána toubá gorí félai. Guná hínoré zari félai. Sukór guná, monor guná, hátor guná, théngor guná zari félai, kiyólla añára dhoóñr uggúa macór maze goliyum boi. E mac ibár maze zodi añára Allaré razi gorí no fari de óile, jonnot kamai no fari de óile, guná maf gorai no fari de óile, suab kamai no fari de óile, añárar dilla uggúa héndilla nuksani manúic, héndilla golot manúic, héndilla de asé, hótar maze, hósarar maze asé de manúic ar kiyé no tákibo. E Rosul sallallahu alaihi wasallam yián boyan goijjé. Hétolla ya ikhwani, taqwadar bonibolla Allaye Kuranor maze hoó de, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Taqwadar bonibolla buli agottú kucíc gorá foribó, Allattú maga foribó. Taqwadar bonon mani guná sári don. Taqwadar bonon mani Allar loi aró kurbot hásil gorí de zedún ebadot asé, ín beci gorí goron. Taqwadar bonon mani Allattú guná maf son, Allaré dhoron, Allaré dhore dhore aré guná hamoré sári don, bála hamor acá gorí gorí aré, jonnotor acá gorí gorí aré, añárar ebadot, añára Allaye zin order goijjé, inoré thaime thaime, wokte wokte añára ada goron. Duniyar muhábbot dilottú hom gorí felon. Hámaha mori zagói foribó. Yíanolla toiyari goron. E tokuwadar bonon mani hín. Ehón báiyain, añára age edún Romzan Córif giyé goi, Allaye añára beggúnottú kobul gorók. Honikkottú kobul no hán hoiddé no. Allah tabaraka wa taala beggúnottú kobul gorók. Lekin ek hotá hoitó saidde báiyain, beggúnoré mocwara didde, e ruza aibar agottú añára ekkána salak ói zaigói, añára ekkána toba gorí, añára ekkána plan banai, añára ekkána hutta banai, añára e bosór Romzanor maze hodún sodka hairat goríyum de. Hé? Hobar umra goríyum, hobar Kuran hótom goríyum, hobar añára nizor egana guccí, ma baf, bái boin, itaráre modot musaada goríyum, itaráre saásita goríyum, itaráre taalluk goríyum. Saiyó báiyain, ma bafor hédmot gorón, bái boin, egana guccí, itaráre saásita gorón, itaráre modot sodot gorón, itaráre saásita gorón. Yián cúñço ebadot mone no goijjó, yián bicí dhoóñr ebadot. Allaye añárar uore wajib goijjé, ibáre hoó de silatur rahim. Ibá sijjé de itar musibot bicí dhoóñr. Ze egana guccí taalluk síri félaiye, Allar taalluk ibá loi síri ói giyé goi. Allaye yián nize baze hoói diyé. Allar taalluk zodi táke de óile, tuáñlla duniyait hér, akérator maze hér. E hotá báiyain, ruzar agottún añí onoráre yad gorí dir. E bosór ruza aibólla bóliyaré thaim bicí korib ói giyé goi. Tóile añí e bosór ruzar maze ki goríyum? Ruzar agottú ki goríyum? Ekkána héyal goró. Ruzar agottú toba gorí, toratori, joldi gorí, Allattú magi. Zedún bálai ham asé goríbolla niyot gorí. Zodi ruzar agottú niyot gorí bade mori giyé goi de óile Allah tabaraka wa taala ajorottú mahrum no goríbo. Innamal a'malu binniyat. Allah tabaraka wa taala kerim. Añára bála niyot goijjí de óile, wallahil azim, ruza lon no fai mori giyé goi de óile, Allah tabaraka wa taala añáráre ajorottú mahrum no goríbo. Zodi añára gorí no fari, toufik no, yar bade Allaye añáráre ajor dibo. Allah tabaraka wa taala huwal kerim. Allah tabaraka wa taalar házanattú kessú no homibo. Hétolla ya akhwani, añár hotá zedún maincé fúno, meherbani gorí ar zonoré fúnaiyó. Nize amol goríbolla kucíc goró. Agottú loti, Romzanor agottú loti Romzanolla plan bano, hutta bano, Romzanolla háli thaim toiyar gorí rakó. Kiyólla ar uggúa yar bade Romzan faiyum né no faiyum, yián biccác nái. E bosór Romzan lot faiyum né no faiyum biccác nái. Lekin Allattún magir, Allah tabaraka wa taalaye añára onorá beggúnoré Romzan lot fabaibolla, Romzanor maze Allah razi ói de héen ebadot goríbolla Allaye añáráre toufik dibolla. Ikhwani fillah, biyaraimmálla dua goríyum añára. Añárar egana guccí mori giyé goi, tarálla dua goríyum, Allaye tarár kobororé rawdatun min riyadil jannah banai dibolla. Nizor fuain céndolla dua goríyum, Allaye bála akhlak ola banaibolla. Nizor ma baf ziyata asé de tarár háyatoré barái dibolla, sehétoré barái dibolla dua goríyum. Mori giyé goi de óile Allah tabaraka wa taalaye hítarar jazaye khair dibolla, jannatul firdosor maze zaga dibolla dua goríyum. Añárar hodún maincé ehsani goijjé, añárar hodún maincé elóm foraiyé, Allah tabaraka wa taala zin ziyata asé, Allaye tarár háyatoré bec gorí douk, Allaye tarár háyator maze borkot douk, bála ham goríbolla toufik douk, mori giyé goi de Allah tabaraka wa taalaye tarár jannatul firdosor maze zaga douk. Ó báiyain, añí onorár honikka sáñte zodi biyadobi goillé maf gorí diyo. Añí onorálla dua gorí, hár oktor maze onorá añálla dua goríba. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa